N ba fa, timtim maa ka ti bɔra, zaɣ sabinli Ni kur sabinli maa. Timtim maa. Ai, yi bi puhiri jiŋli. Eh, ti ku, ai, ti jiŋli maa, faralan jiŋli nyɛla nini. Faralan jiŋli bi nyɛ nini. Nawa. Baba ma ti ku ndi ŋɔ ti laba ti banim maa ni daa ku be shɛm maa. Bala ka bi gbubi ka ti ka liɣiri ka ti yina diri wahala maa. Ni bo n yaa shɛli lirigu. Bɔn bo liɣiri. Timtim. Timtim. Lala yi bɔri li kur sabinli maa. Eh, zaɣ sabinli maa. Dina. Yi niŋ yɛda ni yi nyu li kuri sabinli. Piɛɣu ka yɛda zaa zɔri li. Yi mi yi nyu li, yi ti kpi, yi ni kpe buɣim ni. Man yɛn yɛli ya mi, yi ti yɛda. Bɛ nyin chɛ buɣim o yɛtɔɣa ŋɔ. Di fiɛ ni n yɛli ya, afa bi sɔɣiri yɛtɔɣa. N yi bi yɛli ya yaa, biɛɣu ni ti o maa, yi ti yɛn yɛli mi ni n daa bi yɛli ya. Amaa n ni yɛli ya ni yi nyu li, yi ni kpe buɣim ni ŋɔ. Man ni nyuhi ya o, yi ti kpɛri yi buɣim ni. Man nuu daa kani. To man yi yɛli ya zuŋɔ ni yi nyu ŋɔ maa, yi ni kpe buɣim ni. Di so. Ai, Obasanjo, a ni kpe buɣim ni. Ai, a go fi enter. Ni kpi. Afifa, a ni kpe buɣim ni. Ka buɣim? Eh. Ai. Man pun vim ka kɔbili. Man ni kpe. Yi kpe buɣim.